pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RBN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKD Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RBN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Makapul sa tiyon, walang amoy kulong, kahit sabay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makapul sa tiyon, walang amoy kulong, kahit sabay sa laon. Makapul sa Charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, sunshine. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, sunshine. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo. Smart to. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo. Mato aldero. Ang galing for everyday. Aron kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya Wow White Rose. White Rose Papaya Wow White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kung isulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Sa inman na sulukan ringkunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 11 na kita kan bulan na Marso, aldaw po kita nin Miyerkules. May banya to sa lado technical si Cha Benobra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasenan sa indong mga kaibahan, ngunya na pagkaldaw. Halos sa sarong oras na presentasyon ka na programang Barreta Asin Platica. Mainit-init po na kamugtakan ka na sa tuyang panahon dyan sa luwas. Nababanaag tanaan sirang ka na saldang. Kamusta sa mga parantabay niya to? Digdi po sa probinsya ng Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya ng Albay. naman na
palawigon pa ni Naga City Mayor Lene Robredo ang kontrobersiya sa paglipat sa siyudad kan Irga kan sarong lawn tennis champion na si Maristela Torrecampo. Sigun sa Naga City Hall Press Course, sinabi kan alkalde na nahihirak siya sa hobe na atleta lalo na kung nagagamit ang issue sa politika, asin mas pinipili niyang ituon na sanaan na pansin sa kapakanan kan mga parakawat. Magarumduman na naglipat na nin kupunan na pinagre-representar an magtugang na sinda Maristela Torrecampo asin Mansit Torrecampo matapos sindang akuon asin suportaran kan lokal na gobyerno kan na siyudad nin Iriga bilang mga mahuhusay na tennis players. Ana sendang amang si Delpen Torrecampo yan pinagtagama bilang coach kan kawat. Andua iyon parehas na nagkamit nin na bulawan na medalya sa katatapos pa sa ng palarong Bicol 2026 na iyon huring pagkakataon na nagkawat sinda para sa siyudad kan Naga. Apera digdi si Maristela Torrecampo sa 410 up category iyon back-to-back champion sa torneo kan International Tennis Federation sa Asia matapos manggana sa katatapos pa sa ng laban duman sa Cambodia asin sa presente ika-12 man sa ranking sa Asia sa iyang age category. Ana trayumpong ini ang patunay na ang sa iyang husay asin dedikasyon sa tennis. Higon sa iyang ama na si Delpen Torrecampo na kakulanganin suporta halit sa siyudad kan Naga ang saro sa mga nagtulak sa indang pamilya na maglipat asin magrepresentar na kan siyudad nin Iriga. Sabi po Ubagarigdi, the Sangguniang just passed earlier support for her amounting to 50K max according to city ordinance. Naima nagkulang ang siyudad, baka kaipuan sana talaga nin mas pa an Irga an makakataukan na pinagsasabing nasa dikit. Sa naman kung ikukumpara asin an parakawat iyon suportado manin na dakula para sa iyang pagkakakompleto. Sa palarong Bicol nagresulta na pinatunayan na suportado man talaga ang mga parakawat kan siyudad maski nga ni ang iba sa council iyon na sorpresa sa nangyari. Dawadakol ang mga chismis na nakapalibot. Nagbumpa man giraray ana puturo kan aki asin sana magin totoong ugma na siya. Dawa sa man siya magduman. Kadawa po nagalipat an duwang parakawat kan Naga siyudad kan Iriga. Sabi nga ni kayan kung pag-abot sa suporta sa mga player ay di matatawaran ang suporta hali sa lokal na gobyerno ka na siyudad ni Naga. Mala tanaga overall champion pa nga ni sa palarong Bicol 2026 an siyudad kan Naga ngunyan pong taon. Kundian ibarigdi baka talaga nahahaluan manin politika. Sabi po baga ni Mayor Lene Robredo dahil na dapat para padakulaon ana issue kapit sa paglipat kaining duwang parakawat sa tennis na yao na sa siyudad kan Iriga na iyon na marepresentar kan Iriga sa anong pakawat.
mga personalized man ka na Erga City Police Station nagresibi man nin Certificate of Recognition. As in, sa paagi ka na City Advisory Group for Police Transformation and Development ka na City of Iriga na pinamayuhan mismo ni Honorable Wilfredo Rixe Oliva, ang chairman sa sinambit ng advisory group meeting na titulo Strengthening Community Police Partnership for a Safer Iriga City Collaborative Strategies and Action Plan. Ang aktibidad iyon pinagagibo mismo sa Mayor's Office Conference Room, City Hall, Santa Cruz Sur, Ciudad Can Iriga, Suudma. Ang mga minasunod na personalis ka na Iriga City Police Station pinaga-recognisar an at yan po ipapadagos niya to yan Report! yaon man sa linya si Ate Glenn, pasok. Nagbabalik si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay. Salamat tabi Karandag Philip. Ayan, malinaw. Pero may problema ang hotline dahil kita nakaka-on air. Anyway, good morning, siringman sa mga nagtatapay sa tuya. Kasudma Karandang Philip, liwat pinagga sa gibo ining Raycan Social Security System. Paglaog kan 2026, panduang beses na kasudma nagkonsinda Pebrero, and then kasudma. Ang mga masunod kayan, syempre sa bulan naman kan Abril and sa mga masunod pang bulan ngunya na taon. Kada nagkakaigwa kan race activity ang SSS Iriga sa paagibagakan na pangingenot kan branch head na si Mama Janet Ebuenga, nasa 7 employers ang pinagdudumanan kung saan yun itong may mga kakulangan, mga delinquent na pinagapod, dahil nagre-report kan sa indang business and dahil nagre-report kan perang sa indang empleados. Ang napangapunan ni Ma'am Janet sa mga pinagdadumanan, gabos man ini maray lang na pakiulay, dapat mag-comple sa social security system tangaling dainin problema sa pagkaaram tabaga. Kapag napagarahan na kan notisya, dapat in 15 days magkaigwasin danin pag-proseso kayan dyan sa opisina mismo kan SSS sa barangay San Nicolas kan syudad kan Iriga. And duman sa mga empleados na wala kan SSS sa number hasta ngunyan pero nagtatrabaho na sa manlain-lain na mga establishmento komersyal, dapat kayan igwa kamo din na makuha na SSS number, pwede yan online. Pagkuha kan sa indopong SSS number para man sini sa benepisyo nindo kung magagamit sa panahon kan pang-ipo or na kung medyo may kamatayan at sinagabot na kita sa edad ni na pagurang kinakaipuan ining mga benepisyo ini sa social security system. Gabos man naging positibo Karandang Philip itong response kan mga employers, pero may nagkapiran na establishmento na mga tauhan lang itong naabutan kan mga taga-SSS itong pinakabos ninda wala. Pero maski nga ni Siring, inaapudan yan, pinagkukuhaan mga contact number, inaapudan, kinakaulay, asin kon na daiman, winawala itong papel na dapat maabot duman sa may sadiri. Tanganing maraman yan, igwasan din dapat na i-comply or i-comply dyan sa opisina kan social security system. Saan problema kaya,
may mga nagkaperakitang kababayan na anas sa serbisyo lang, kantendang tauhan ang kinakaipuhan, pero pag-abot man sa mga benepisyo, araw kan paghulog, kan monthly contribution, garo warang pakiaram, ang manihamiento, o kaya namamayo kan sarong kuyan, pribadong establishmento, kaya kompanya. Saka, ano man ang status, maging yan on call, irregular, maski yan na bulanan o kung ano pa man, dapat inuhulugan yan. May parte dyan ang company. Kaba nga, kaitong empleados, dapat igwanin na share ito pong kompanya na dapat may komplementa dyan po sa Pasinakan Social Security System. Dahil pwedeng mag-isip na tibad ngayon sa Korean empleados nagsumbong. Tani ba na pagbabalingan ang empleados? Maski warang magsumbong, minomonitor yan kan na SSS na araman ninda kung isa ito may mga mga delinquent na mga employers. Kaya dapat tagaling day magabot sa punto kan karasuhan, kay guwakan mga abogado dyan sa SSS, magkomplika mo kan sa itong obligasyon para man sa indong mga empleados. Bako itong puro sa natrabaho ang habol nindo, isipon man na benepisyo kan sa indong mga empleados. Igwa ka mo nin paninimbagan kayan, dapat asikasuhon kan lambang pamayo, kan narin man ng mga kompanya na sa indang pinad. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon in connection ka na ginigibong kampanya kan social system ining run after contributions bidders. Man po sa mga kumpanya na o mga business establishment ng mga pribado na may mga dapat kumplihon para sa benepisyo kan sa indang mga empleyado. Kumbaga pinapaaram sinda kung may notice na kung ano ang sindang gigibuhon, nakikipag-coordinate ang social security system para maitao man so mga benepisyo kan mga empleyado na dapat makuha sa sarong kumpanya o business establishment na pribado. Tinatabangan po inaasistihan kana social security system an sarong empleyado na makuha po sa iyang mga benepisyo na dapat itaw kana sarong pribadong kumpanya o business establishment para sa indang mga empleyado. Kumbaga nakulang tabang man ini para duman sa mga kliyente kana social security system digdi po sa tuyang lugar sa syudad kana irigasin iba pang banwaan na sakop kana Rinconada area. Sakop man kana social security system. Good morning sa mga empleyado kana social security system digdi po sa syudad kan Irigan may higos mabubuot pangyanot man yan ni Ma'am Janet Hapa Ebuenga ana branch head kana SSS digdi po sa Barangay San Nicolas sa syudad kan Iriga. Ipadagos po niya itong manunungod sa ining mga minasunod. Padagos po niya itong manunungod sa mga minasunod na personalized ka na Philippine National Police na pinag-recognisar na sa indang mga kontribusyon sa PNP kampanya dapit sa Anti-Criminality and Traffic Laws Enforcement. Yaon dyan si Police Master Sergeant Richard Kidep,
Police Senior Sergeant Pailo Lois Rambuyong, asin man Patrolman Jerome Biñas, Patrolman Benilin Vargas. Na sa indang dedikasyon, asin commitment sa indang trabaho, nagpapadagos para mas lalo pang mapakusog na partnership sa pagultanan kan Philippine National Police asin man kan komunidad na mamantinir na pas e orden asin man public safety kan mga Irigenyo. Kaya congratulations for a job well done sa mga miyembros kan PNP digdi po sa siyudad kan Iriga. Siyempre sa Pangenos yan ni Police Lieutenant Colonel Jeric Dun P. Sadya na acting Chief of Police. Pa po ining manonood sa Laila de Lima calls out Sara silence. Laila de Lima heads Sara Duterte's silence on Bong Suntay's suggestive sexist remarks and Topacio's disgusting sexual remarks. Delivering a privileged speech titled The Sound of Sara's Silence. During the House's all-women session, de Lima said silence can sometimes speak louder than words. She waved Sarah's silence on Xixism with the silence on China's aggression and violation of international law. Ang galing. Red and marble at de Lima's hard-hitting eloquence. Sa gitna ng lantaran at taasang pambabastos sa kababaihan and the particular cases of Congressman Bong Suntay and Attorney Ferdinand Topacio, we also know that the remarks were uttered in light of the impeachment complaint against the Vice President herself. Yan siguro ang paraan nila ng pagdepensa kay Vice President Sara. Gets po natin yan. Kahit bastos sila. Ang hindi natin gets ay kung bakit si Vice President Sara ay naaatim na manahimik kahit inaalipusta na ang mga babaeng gaya niya. We are told that sometimes action speaks louder than words. This is true. But oftentimes inaction, or should we say omission or silence, can be the loudest speaker. And then there is a kind of leader who does not talk, but her silence effectively disrespects women, while diminishing her own office. She keeps quiet, yet her silence already speaks volume. Isn't the dignity of women far more important to her than personal or partisan interests? Isn't decency and public discourse wittier than political theatrics in pursuit of presidential ambition? Katulad din ba ito ng pananahimik ni VP Sara sa pananakop ng China sa ilang bahagi ng West Philippine Sea? Mas matimbang ba sa kanya ang suporta ng China, sukdulang talikuran ang sariling bansa? Mas mabigat ba ang interes ng dayuhan kaysa sa ating soberanya? Yan po ang mensahe ni Congresswoman Laila de Lima kana ML Partelest para kay Vice President Sara Duterte. Kumbaga ang pangapudan niya na dapat maggirong subuot si Vice President Sara Duterte dapit sa pambabastos sa mga kababaihan na pati Inuunan sa na po ini kan imagination ni Congressman Bong Suntay kaya sexy actress Ann Cortez, tapos nagpasunod pa man ining si Attorney Topacio. Kumbaga, respeto po ninduan babae. Bakong arog kayan. Kung naisipon kaya, garo may pinagsugadan ang mga taong ini. Garo sugad ini ki Tatay Digong. Dati pong presidente kan Nasyon Pilipinas.
Kay ito baga, kadakol, mga pambabastos ang ginibo ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa nagkapirang mga kababaihan. Hindi po sa satuyang nasyon, sa nasyon Pilipinas. Maski nga ni si Mayor Lene Robredo, dating Vice President kan nasyon Pilipinas. Pero may itinaraman ka ito si dating Presidente Rodrigo Duterte. Mahiling so legs ni Mayor Lene Robredo, maganda ka rin pala. Bipili niya ay napangyayari. Pero itong tinaram niya saro man na naiiba, may pagnanasa. Kaya paano po magiging ihemplosinda, magiging tultol na leader, modelo ka nasyon Pilipinas kung arog kayan ang mga nagluluwas po sa saindang mga ngimot. Dapat sinda po ang pangarugan sa tama ba kung sa mga kalukuhan bilang mga leader ka na Pilipinas kan panahon. Pag-arog po kayo ni na mismong kapwa at mga Pilipino an mayong pagmakulog sa diretso kan mga kababaihan ay talagang masakit po pag-arog kayan. Imbis kitang irerespeto kan ibang nasyon kan sa tuyang mga kababaihan, kita man sana pong mga Pilipino an iba na maaati an isip. Paano po kitang 30 minutos makalampas na alas 8 ni na pag-aaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Wow! Para sa may katarata at mas malinaw na paningin, hanapin ang iBerry sa paborito ninyong botika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suping po. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Sa tahaw ka mga pagsubok, asin problema sa satuyang buhay. Ang Kwaresma panahon ng pagpurupuro, ang pagbalik loob, asin ang pagbabago kang satuyang sadiri, kaibanan ang satong kagurangnan, sa paagi ng pagpangatsi, pag-aayuno, asin ang pagkaminuutan kang lambang saro. Pig-iimbitaran man kitang talikdan, ang satong mga kasalan, asin puguso ng pagkamuot ni Jesus na nag-alay ng buhay para sa satuyang kaligtasan. Ang mensahe ini hatod kang mga minasunod na sponsors: Virginia Fatima Pavilion, located at San Isidro, Iriga City, owned and managed by Ma'am Fatima Aquiler and family. Mr. and Mrs. Oscar and Olga Belmonte Alanes and family of Francisco Homes, City of San Jose del Monte, Bulacan. Casa Rizalina, located at Bigan City, Ilocos Sur. Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager, Casureco 3, San Isidro, Iriga City. Iriga Central School and Iriga City Division Integrated School teaching staff headed by the Principal, Mr. Leopoldo R. Datu Jr., Police Captain Lisa Jane Alteza and family, Sir Lordan Torralio Navales, President, Iriga City Pride Development Federation, Honorable Danilo Villarreal and Dr. Chinky Ani Villarreal and San Daniel Villarreal and family of San Juan, Iriga City, Mr. John B. Amaro and family of Ruby Street, San Nicolas, Iriga City, Ma'am Cyril J. Gonzalez of San Nicolas, Iriga City, Ma'am Sol Monges Ritan and family of San Isidro, Iriga City, Mr. and Mrs. Eloyo I. Guevara Jr. and family of San Agustin, Iriga City, Mr. and Mrs. Leo and Eda Pandes Dato and family of San Jose, Iriga City, Kay Senora Catering and Services, located at Zone 3 San Nicolas, Iriga City, owned and managed by Chef Julian Regalado Chan and Buracan Sariles, located at PNR site San Francisco, Iriga City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in Jane Seafoods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera. Magsulsol asin magtubod sa Ebanghelyo, pangapudan sa panahon kang Kwaresma. Ang mga tao nagkakasala, huli sa kakulangan kang pagkasabot sa tugon ng Diyos. Si Jesucristo nagadan sa krus, huli sa satong mga kasalan. Ang krus nagsisimbolo ng duwang lalawgon, ang lalawgon ng pagsakit, kulog asin problema. Ang krus nagpapahiling man ini ning oportunidad para maging harani kita sa satuyang kagtubos. Sinasabi kay ni na padagos kitang maging harani sa katukdoan kang simbahan. Arog ni Jesus na nagpakasakit, nagadan asin nabuhay liwat para sa kaligtasan ng tao. Ang mensaheng ini hatod sa satuya ni Attorney Remilisa Pichi Garchitorena Alpilor Moraleda, President, University of Northeastern Philippines, San Roque, Iriga City. Sa kada pag-abot kan Kwaresma,
taon-taon sa tuyang kinigirumdom ang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Lugod, sararo kita sa pagpamibi, pagpapasalamat, ulikan sa iyang pagkamot kun kaya natubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini ipinapaabot man kan bagami nasunod. Bicolandia Aluminum and Glass Supply, care of Engineer Ronald Tan, Crisolita Street, San Miguel, Irigas City. Oralios Funeral Homes, the original, care of Jose M. Oralio, proprietor, San Isidro, Irigas City. Lux Trading, care of Engineer Melchor Nacario Jr. and family, Highway, San Isidro, Irigas City. Social Security System, headed by Janet H. Ebenga, San Nicolas, Irigas City. Honorable Jor-El Kaayaw and family, City Councilor, Irigas City. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Partido Camarines Sur. Rav's Fuel Gas Station, owned and managed by Cleto Ravago and family. Our Lady of Salvacion Parish, care of Reverend Father Dan R. Aguilar, Parish Priest, Salvacion, Irigas City. Honorable Vicente Lagatic, Punong Barangay, Salvacion, Irigas City. Buracan Sariles, PNR Site, San Francisco, Irigas City. And Buracan Flower Arrangement Services, Alfilor Street, San Miguel, Irigas City. Owned and managed by Jean Vera and family. Sa Indo po Boss, Jos Mabalos. An RPN DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Ngo and Sons Trading Incorporated, San Roque, Irigas City. Masuso Spring Resort Pool 2, owned by Boboy and Milet Robles Moralio. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Irigas City. Iriga Shell House. Hooplight Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Irigas City, care of Anjo Robles Moralio. Multibrand Distributors, San Roque, Irigas City, care of Richard Bunacua. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Irigas City. Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Irigas City. Iriga Joe Auto Supply, San Miguel, Irigas City, care of Michael Ngo. Lucky Best Enterprises, San Roque, Irigas City. Bulaluhan ni Totoy, San Roque, Irigas City. And Loret's Meat Shop, Market Site, San Francisco, Irigas City, care of Errol and Loret's Buena Flor. Egay Catering Service, San Nicolas, Irigas City, care of Egay Singh. Iriga Metal Forming, San Jose, Irigas City. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa, second floor, SLT Building, San Roque, Irigas City, and Barangay San Francisco, Irigas City. Lourdes Hospital, San Roque, Irigas City. Shakey's Iriga, San Roque, Irigas City. Shape Up Fitness Gym, third floor, AF Building, Alfilor Street, San Miguel, Irigas City, with branch at the second floor of AF Building, San Jose, Irigas City. Engineer Roger Zorilla Dasa, licensed civil engineer, San Jose Nabua, Camarines Sur. Real estate broker and appraiser. Contact number 0998-990-5521. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Irigas Central School, San Nicolas, Irigas City. Also sell milk tea, iced coffee, and student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bimbom and Coli Oliva. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Charms Beauty Lounge in front of UNEP, San Roque, Irigas City, care of Nick Charmaine, Bronchal, Alfilor. Paper Mart, San Francisco, Irigas City. Cornelia Montessori Mariners Village, owned by Mr. Chito Beredico and Attorney Gladys Misola Beredico, Santa Lucia, Magarao, Camarines Sur. And Canto Pares, Railside, San Roque, Irigas City, in front of UNEP. Ukay section, open from Monday to Saturday, from 5 a.m. to 9 p.m. Salamat po sa Indo Gabos. An RPN DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Attorney Laila M. De Lima, Representative ML Party List. Police Major General Andre Perez Dizon,
Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Colonel Virgilio Ulalia Jr., Honorable Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Retired Police Colonel Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Rillosa Jr. and family, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station. Fire Chief Inspector Junjan Novella, City Fire Marshal. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Deputy Provincial Director for Administration, Camarines Sur, Police Provincial Office. Iriga City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Camarines Sur, Police Provincial Office. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Captain Mark Anthony Cladera, Acting Chief of Police. Pili Municipal Police Station, Pili, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Jabis Nicolas Napolis, Acting Chief of Police. Intel Operatives of Iriga City Police Station. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, Head, City Tourism Office, LGU, Iriga City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Iriga City. Camarines Sur, First Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and family, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Police Chief Master Sergeant Salvador Ampungan Jr., Chief PCAD PNCO, Iriga City Police Station and family. Police Executive Master Sergeant Jeric Buena and family, Batu, Camarines Sur. Social Security System, Iriga City, care of Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chinchin and Noy Noy. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Emilio Teo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfredo Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Julian Ocampo Masonic Lodge, number 146, Iriga City, care of Miguelito Biaris Jr., Worshipful Master, and Rinconada Bar Association. Salamat po sa Saindoga Boss. Siringman sa mo'y mampong pinapasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na live coverage kan Siete Palabras Ngundian na 2026. Mr. Randy and Christine Ampungan, San Agustin, Iriga City. Marivic Lavillas Maso and family, number 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates. Juliet Salazar Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Maestrado Store, care of Arlene Avila Maestrado, Zone 4, Market Site, San Francisco, Iriga City. Audi Jose de Villa, Retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Iriga City. Pit Stop Gas Station, Santa Cruz, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz, Iriga City. Ricardo Tagum and family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Pupanes Imelda C, number 615, Santa Cruz Sur, Iriga City. Sa Saindo Pugabos,
Sa saindo po gabos, magkasararo lugod kita sa pagpamibi. Diyos mabalos. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Paano lang po kita natatadang 12 minutos antes po kitang magpaaram. Laban sa abusadong debt collection, pasado na duman sa Senado. Aprobado na sa ikatulasin horing pagbasa kana Senado ang Senate Bill 1744 o Fair Debt Collection Practices Bill na iyon ma-regulate kan mga gibo sa paniningil kan utang asin protektahan ang mga nangungutang pambira laban sa pang-aabuso, pananakot asin panlilindang. Diroso na lugod palanso para utang. Sigon ki Senate Committee on Banks Chairperson Senador Joel Villanueva, malinaw na sasabi sa layan mga gibo na may tuturing na pangaharas asin bakong patas na paagi ka na paniningil. Dapat pinag-adalan mo muna ang bill na init, makasuya bagaan mga parautang kung dahil managbabayad, sige sa ng tuga-tuga. Minsan may mga pinapasar pong bill dyan sa Senado, arog kay ni, dahil naman pinag-adalan ni Senador Joel Villanueva. Ang dapat man sa imo, simbagon mo ang sa imong problema. Sa imong isinasahot sa imong mga ginibo mong anomalya yan sa tuyang gobyerno, digdi sa tuyang gobyerno, saka yan sa imong probinsya sa Bulacan. Digdi nagluluwas na dahil na pwedeng kumbaga dahil ka pwedeng maanggot sa nangungutang ay santisimang buhay na ini. Yan mga bill na garo ibaman ang dating sinusurog po ang parautang sa man anday mainit ana payo kana inutangan kung pigpaparatuga-tugahan sana. Siyempre ani ba nakakataram na sananin malain kung pigpapara pabalik-balik. Makasuya po an arog kaining bill na an pinagkukunyan susurog itong parautang na day taong magbayad nin tultol ay pambihira man ini si Senador Joel Villanueva. Nga ni grabe ka man nakalukuhan dyan sa Senado. Balibagan pangaran mo sa nasasautan na imbelto sa dakulang anomalya sa flood control. Karayon mo nga ni muna ang buhay mo, boy. Bakong susurugon mo ang mga parautang na dahi taong magbayad. Nangenot man si Governor El Revilla Puerte sa pagtanom ni kahoy na banaba. Sa aksyon kontra baha, mahinam subot ang pagtatanom nin banaba tree sa mga lugar na parating binabaha. Arog kan Milaor, Camarines Sur, sa irarom kan Green Embankment Program ni Governor Luis Raymond Villafuerte Jr. Dagdag pa niya, nakaipuhan man linigon ang aagihan ka na tubig asin para rumon ini, kaya nagdaraman siya nin heavy equipment sa naunang bita ng lugar.
naman po na makonsuelong Bareta. Nawara na baga so makonsuelong Bareta na duman sa pasiring sa Estados Unidos ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na video pa da na nagtataram siya, nagtuturo ang sipon sa dungo. Ay napayari. Sinisipon pala na sa tuyang presidente si Presidente BBM. Yan nagnonoy-noy daan sipon. Pasensya na po duman sa mga kababayan niya itong namamahaw pa sana. Siyempre iban klema duman sa nasyon ka na Amerika, kundi yung gayo ito ang nadalan kan sa tuyang mga kababayan. International pati na nadalan. So pag turo da ka na sipon sa dungo mientras na nagtataram si Presidente Bongbong Marcos Jr. naman sa United Nations kan magbisita po ini dyan sa nasyon kan Amerika. Banwaan man po ka na Baaw FGGAD pinagbisto bilang Best FGGAD PNCO sa enterong Camarines Sur. Sa ginibong flag raising ceremony na pinaggibo duman sa Camp Colonel Juan Q. Miranda na pinanginutan mismo ni Police Colonel Virgilio Olale Jr. ang Provincial Director kan Camarines Sur Police Provincial Office bilang parte kan selebrasyon kan Women's Month unya na taon. Tinawaan ni na takulang pagbisto si Police Master Sergeant Maria Leonora Manalo Ferrer sa iyang natatanging dedikasyon asin mahusay na pagganap sa pagpapautob kan mga programa kan Family, Juvenile, Gender and Development o FGGAD. Kay bahan man sa seremonyan pagtataong onra sa mga kampyon kan Camarines Sur PPO Advisory Group Shotfest bilang parte kana pagpapahiling kan kausayan asin dedikasyon kan mga miyembros kan Philippine National Police. Congratulations kay Police Master Sergeant Maria Leonora Manalo Ferrer and o kan PNP Baaw awardee sa FGGAD. Tapos ini pong pinag-uorgulyo niya ni Kamang Gagawa, party list na si Representative Ili San Fernando na pagsuporta kan sobra sa 12,000 na mga trabador ng Paratukdo sa enterong Pilipinas. Nagpahayag ng dakulang suporta para sa National Minimum Wage Act and Council of Teachers and Staff of Colleges and Universities of the Philippines o ang inapod na COTESCOP sarong koalisyon na nagre-representar kana sobra sa 12,000 na education workers halit sa manibaibang kolehiyo asin universidad sa Luzon, Visayas asin man Mindanao. Ang mga private school teachers asin man staff an enterong apektado kan pasakit na provincial rate. Sa katunayan, dakulman ang nagtitinir sa pinakababang wage brackets. Dawa padagos ang paglangkaw kan workload na ipinapataw sa inda. Kita po ang lubos-lubos ang pagpapasalamat sa tuyang mga kaibahan ng mga Paratukdo, mga empleyado sa indang maisog na pagtindog para sa patas asin makatarungan na sweldo. Patunay ini na anuman na sektor ang sa tuyang pinaghalian, nagkakasararo ang sa tuyang pangapudan na tunaw na ang mayong kwentang provincial rate. Kitang mga trabahador
mag-organisar asin maghiro anuman na sektoran sa tuyang kinabibilangan. Panahon na para itamaan na sobra sa tulong dekadang enhustisya asin pagpapasakit sa mga trabahador sa enterong Pilipinas. Ilaban niya to ini sigun sa kamang gagawa na si Congressman Ili San Fernando. Nagkakapiraman ang mga bus operator sa siyudad kan nagpamati na. Nakamati na kan mga bus operators and drivers sa Bicol Central Station siyudad kan epekto kan padagos na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo. Dahil digdi nagpautub naman na nagkapirang lakdang ang mga kumpanya nin bus tanganing makatipid sa konsumo ka na gasolina. Kabilang man digdian na demo na pagpapaandar kan makina kan bus mientras na naghahalat o nagpapapano kana pasayro sa terminal. Sigon kinunoy reporsado ang General Manager kana Central Bus Station siyudad kan Naga pinag-iinganyo nindaan mga tenant asin bus operator na magpautub nin kanya-kanyang mga estratehiya para sa energy conservation lalo na sa ngunya na panahon ng tag-init. Mientras na may nagkapirama na bus operator na subot nagbawas nin biyahe tanganing mabawasan ang gastos sa krudo. Sigun man sa bus driver na si Arsenio Artur Sasil, kabilang ang sektor kan transportasyon sa mga enot na naapiktaran kan paglangkaw kan presyo kan gasolina kaya nagigibuan mga operator nin maniwibang paagi tanganing mamantinir ang sendang operasyon. Dagdag pa niya may nagkapirang driver na nagpapasahan sa naman kan pasayro sa ibang bus na maagi sa kaparehong ruta tanganing maiwasan ang biyahe na didikit na ang sakay. Naabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares, sa lado technical si Cha Benaobra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabaloskan sa indong dahing sawang pagantabay.